Nona ko hari handu ungihotha ugaconoka ni kanitha. Kanitha no tule wihothete ati ono nyitirire project ciothe ahunjia othe ugurire ngari wikire tairo kanitha ngima wikire mafati aho kuri andu mange ku disappoint ni watu wa kanisa hypocrites na medago mundu raruta. Ebu tell me why ni bangu bwanake anakufa matulite ku kanitha kuma mahikania matire mathama kanitheo project ciothe ahunjia othe maragurirwo ngari maundu mothe gutigi kudi mataingite me jumuia me elders me mathakans hakuna mahali hawako na matulite marutite mbeca kinya mako mari guest of honor project imwe but wakati bwanake amekufa the whole of that cathedral tondu ni warathia kanisa mzima ilimpea 10k 10k mumesimamia nini 10k ni mugoka ni mukenda kuria mathiko mau hasigakuwa mwiri ucio ithanduku rikakuwa mwiri ucio muhunjia uri ugoka na usavite kanitheo miaka na miaka anataka kulipo hiyo siku lakini mtu amekuwa na projects na umeshikilia muthenya ucio no akindu murihe like the whole of that cathedral walimpea 10k ugaikara thiwe ka breakdown ya 10k ukarigwa sasa hiyo wamekupa kusaidie na nini 10k after wirore wothi urutite ku uinvestite ku wihothete wake wira wa Ngai wake nyumba ya Ngai but in return kinyi unapewa ni kitu hata yezi simamia hata kitu moja na iko maugire ati eketu kigure ithanduku kana ehe muhunjia goka free muthenya ucio hapana tukarugamirira hasi ginya hema ugurite project kwari na project ya hema muthenya ucio rashifatana na ugakombora alafu mukiambiwa kanisa munabeba amtaki kusikia urathi ukihotha karugamia maundu maku wira waku muhunjia ucio rote mtu aliye 10% turiti ucoketie ngatho kuwa karia lakini hiyo siku unamdai utamlipa hiyo siku unamhitaji utamlipa lakini mkiambiwa hivyo amtaki kusikia ona nikafokoro na harata igana rimwe gukunja badala ya gukua committed kwa kanisa nona handu ha gukoro wihothete kanitha miaka yaku yothe uyuthi waku middle youth wothe ukuruine waku savite kanitha but in return kinyi utapata ni disappointment ona kafokoro na harata igana gukunja ati ukamenya iginyitwo ni gathina ri fulani na fulani wanitolea kila mtu 2k ndinagiri 50 kindu then ure nyuma naguo ni wathirathira rather than kwihotha kanitha-ini miaka yaku yothe afu siku umepata na shida ukane yo 10,000 hizo zinakusaidia aje no turite ku wihothete nduri kindu ndungiri kinyenda we mugeni wa gitio anga aragwitire kanitha-ini anga kwina project yake kila project umeparticipate but wacha ifike ni wewe kusaidiwa leo 10,000 guteithia na 10k zinaweza zika nani 10k muhunjia ucio ke umurihe 20 kuruta igongona hasi ithanduku ukuje ume breakdown iyo ikare muthenya ucio lakini hiyo kanisa inataka kupewa priority niyo igatongoria niyo ina program ni agatworo kanitha ni kudu what kanitha ndikariukia mundu na guti handu ituma mundu athie matwini wihothe gukunja kuwa na marafiki ti guthi kwihotha kanitha-ini no udumwe na gwaka mugunda mukombore uthi ugake rentals ni the same unafanya huko kafoko na arata igana rimwe ukuja ati unajua nikipata shida ni makadeli rather than gotindo ihothete hado ndo matulete makukuite wana hau kwanza wenye wako na pesa marehagwo close na makaheo ite kanitha-ini niguo wihothe wega you lead by example biashara yaku yothe utulite urutite faida yaku yothe utwara kanitha-ini even mad na riri ora mafatara hau no umarihire ihothe gukunja kuwa na marafiki huku nje at least nduramenya tukona kikundi fulani mundu ena thina ni turuta mundu 5,000 kaheo 8,000 like that kana uti handu ya gutwa na ita ikusaidia kanisa yezi kusaidia ndauga nitagwaka mugunda wa gukombora nitaguthi kuigirira rentals mukomboro-ini haita wa ikusaidia na riria mwene akaigwa ni enough no ukweheria akohe the same case na kanisa na kamistic kadogo wage kuruta rita rimwe uguo ni wathario nginya ibuku-ini matuko mare mothe tolite utete ni morira na no ukorwo nginya no ndu tondu arutire muthenya umwe kanitha yae uguteithia mariganiro miaka yothe lakini marafiki tu atasimama naye no kwang'ani atarutire wacha tutoe lakini kanisa iwezi kusaidia no utomuti ndakwirwo ni undu wa ku brainwash uri yuke imurehe emotions riu